Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa rzuqna ilman nafi'an ya rabbal alamin. Kita lanjutkan belajar membaca kitab Syarah Ibnu Aqil halaman 330 tentang masih tentang inna ini. Inna dan teman-temannya inna. Qala al-musannifu wa syarihu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihima fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Sebelum kita lanjut, kita baca kesimpulan kajian kemarin. Ini tentang hamzah inna. Apa kita baca inna, apa anna? Ini ada 3 macam. Yang pertama wujubul fathi. Wajib kita baca fathah anna. Idza quddirat bimasdarin. Apabila ditakdirkan akan dianya inna atau anna dengan masdar. Artinya setiap anna ini, inna anna berposisi pada posisi yang harus kita robah jadi masdar, berarti kita baca anna. Karena anna mausul harfi boleh ditakwil. Kalau inna jumlah jadinya nanti. Nah, berarti bila ditakdirkan di masdar itu ada 3 tempat. Idza waqa'an fi maudhi'i marfu'i fi'lin. Bila berada ianya inna pada posisi marfu' fi'il. Mana marfu' fi'il jadi fa'il. Anna jadi fa'il atau jadi naib fa'il. Nah, itu kita baca anna. Supaya bisa ditakwil jadi masdar kemudian baru jadi fa'il. Yang kedua mansubihi. Apabila berada ianya inna tadi pada posisi mansubnya fi'il. Jadi maf'ul misalkan. Nah, kita baca anna. Au fi maudhi'i majruri harfin. Atau pada tempat majrur dengan huruf. Masuk huruf jar. Bi anna misalkan. Mesti anna. Karena bi majrur. Dia butuh kepada majrur yaitu isim. Bi anna zaidan qaimun. Bi qiyami zaidin. Baik huruf jar itu disebut atau tidak. Kadang-kadang makam ta'lil huruf jarnya nggak disebut. Tetap kita baca annahu. Karena ada takdirnya li anna. Yang kedua wujubul kasri, wajib kasrah. Ini banyak ini wajib kasrah. Idza waqa'an ibtidaan bila berada ianya inna pada posisi permulaan awal kalam. Nah, kita baca inna, inna zaidan qaimun. Idza waqa'an sadara silatin bila berada ianya inna pada awal silat. Jadi silat mausul. Nah, innalladzi alladzi apa misalkan ra'aitul ladzi innahu misalnya. Ra'aitul ladzi innahu. Aku melihat akan si alladzi yang sesungguhnya dia inna mesti jumlah. Iza waqa'an jawaban lil qasami wa fi khabari halam. Bila jatuh ianya inna sebagai jawab bagi kasam, bagi sumpah dan pada khabarnya inna itu adalah contoh kemarin haliftu inna zaidan laqaimun. Itu mesti inna. Karena lam taukid ini cuma masuk kepada khabar inna. Idza waqa'an fi jumlatin mahkiyatin bil qawli. Bila berada ianya inna pada jumlah yang dihikayahkan dengan qaul. Qultu innallaha ghafurur rahim. Qultu innallah mesti inna. Idza waqa'an fi jumlatin fi mawdhi'il hal. Bila jatuh ianya inna pada dalam satu jumlah pada kedudukan hal. Dia jadi hal ya. Kemudian yang keenam idza waqa'an ba'da fi'lin min af'alil qulub. Bila berada ianya inna sesudah satu fi'il dari fi'il qulub waqad 'allika anha billam dan sungguh ditaklikkan akan dianya fi'il. Nah, apabila jatuh ianya inna sesudah fi'il, sesudah satu fi'il dari fi'il qulub dan sungguh ditaklikkan darinya fi'il dengan lam dan sungguh ditaklikkan dengannya fi'il. Ini rada aneh kan? Waqad alika dan sungguh ditaklik akan dianya fi'il darinya inna. Darinya inna dengan lam. Artinya inna berada sesudah fi'il qulub seperti Panantu misalkan wajadtu ada inna. Kemudian di khobar inna itu ada lam. Itu namanya ditaklik. Artinya fi'il qulub itu tidak lagi beramal. Ketika itu wajib kita baca inna. Kemudian idza waqa'at ba'da ala al-istiftahiyah. Bila berada ianya inna sesudah ala istiftahiyah. Ala innahum humul muslimun. Idza waqa'at ba'da haisu dan apabila jatuh ianya inna sesudah haisu.
Kita baca inna juga karena haisu mudhaf ilaihnya mesti jumlah. Kita baca inna baru jumlah. Idza waqa'an fi jumlatin hiya khabarun an ismi ainin. Bila berada ianya inna dalam satu jumlah, yang dianya jumlah itu khabar dari isim. Bila jatuh ianya inna dalam satu jumlah, yang dianya jumlah itu menjadi khabar dari isim. Zaidun innahu qaimun. Zaidun innahu qaimun. Mesti inna, nggak boleh anna. Karena mubtadanya isim in. Zaidun. Nah, itu Ustaz. Kemudian jawazul amra ini boleh dua macam. Kita baca inna dan anna. Pertama, idza waqa'an ba'da idzal fujaiyati. Apabila berada ianya inna sesudah idzan fujaiyah. Boleh inna, boleh anna. Baru kemarin nih. Idza waqa'at jawaba kasamin walaisa fi khabariha lam. Bila berada ianya inna sebagai jawab kasam dan tidak ada pada khabarnya inna itu lam. Tidak dalam tauhid. Idza waqa'at ba'da fa'il jaza. Bila berada ianya inna sesudah fa jaza. Boleh inna, boleh anna. Mayyatini kemarin. Mayyatini fa innahu mukramun. Mayyatini fa innahu mukramun. Boleh fa annahu mukramun juga. Boleh. Idza waqa'at ba'da mubtada'in, bila berada ianya inna sesudah mubtada, huwa yang dianya mubtada itu pada makna, yang dianya mubtada pada makna itu kaul. Dan bermula khabar inna itu kaul juga, wal qailu wahidun, dan bermula orang yang mengatakan itu sama. Ya. Qauli kemarinnya contohnya apa? Qauli qauli inni ahmadullah. Qauli inni ahmadullah. Bila berada ianya inna sesudah mubtada, yang jadinya mubtada pada makna itu kaul, kauli. Dan bermula khabar inna itu kaul juga. Inni ahmadullah kaul. Wal qail wahidun, yang mengatakan itu sama, yang mengatakan mubtada dan khabarnya satu orang. Itu boleh kita baca anna, boleh inna. Gitu ya, Ustaz. Allahu a'lam. Itu kesimpulannya seperti itu. Nah, itu ngaji panjang-panjang, kesimpulannya satu halaman. Nah, ini gantian Ustaz. Apa lagi Ustaz? Saya Irwan mungkin, silakan Ustaz. Ustaz Sepuh juga ada. Ustaz Lombok. Ustaz, ini namanya Lombok. Ustaz Bahri. Ustadz Fahri ada, Ustadz Bahri ada. Ini ada dua nih. Insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'da dzatil kasri tashabul khabar. Lamul ibtida'i nahu inni lawazar. Yajuzu dukhulu lamil ibtida'i, boleh oleh masuk lam ibtida' alal khabari atas khabar inna, ala khabari inna atas khabar in, al maqsurati yang dikasrahkan, nahu inna zaidan laqaimun. Wahazil lamu haqquha an tadkhula ala awalil kalami. Dan bermula ini lam, yang haknya lam itu bahwa masuk ianya lam atas awal kalam. Li'annaha karena bahwasanya li'annalaha karena bahwasanya baginya lam itu sadral kalami. Itu permulaan kalam. Fahaqquha maka terbenarkan lam itu bahwa masuk ianya atas inna. Nahu seumpama li anna zaidan qaimun, seperti bahwa seperti contoh li anna zaidan qaimun. Lakin akan tetapi lima kanat lam lakin lamma kanat lamu, akan tapi manakala lam itu li takkidi, itu untuk takkid ya. Ya. Wa inna li takkidi, dan inna baginya takkid. Karihul jam'a baina harfaini bima'nan wahidin. Memakruhkan ya, mencegah ya. Membenci oleh mereka. Membenci oleh mereka akan mengumpulkan antara dua huruf dengan makna yang satu. Fa'akharu, maka mengakhirkan oleh mereka akan lam ilal khabari, kepada khabar. Dikit lagi Ustaz. Wala wala tadkhulu hazhil lamu, dan tidak masuk oleh ini lam alal khabari atas khabar baqiya akhawati inna,
atas khobar yang sisa saudara-saudaranya inna. Fala taqulu, maka janganlah engkau mengatakan la'alla zaidan laqaimun. Akan la'alla zaidan laqaimun. Wa ajazal kufiyuna, dan membolehkan oleh ulama Kufah dukhuluha, akan masuknya lam fi khabari lakinna, pada khabar lakinna. Wa ansadu, dan mereka dan menguatkan oleh mereka. Oke, wa ansyadu, dan mereka membacakan nasyid. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'da dzatil kasri tashabul khabaru. Khabara. Dan sesudah yang memiliki kasrah, sesudah inna, tashabul khabara, menyertai akan khobarnya oleh lamul ibtida, oleh lam ibtida. Artinya lam ibtida itu cuma masuk kepada khabar inna yang kasrah hamzah. Nahu demikian itu seperti ini lawazar. Nah, ini lawazar ya. Sesungguhnya aku itu lawazar ya. Sungguh wazar apa berdosa? Ya, nanti kita lihat. Ya juzu dukhulu lamil ibtida ala khabari innal maksurati. Bolehlah oleh masuk lam ibtida kepada khabar inna yang dikasrahkan akan dianya inna. Nahu contoh inna zaidan laqaimun. Sesungguhnya si Zaid itu benar-benar seorang yang berdiri. Jadi inna taukid lam ibtida ini taukid juga maknanya. Wa hadhihi lamu haqquha an tadkhula ala awalil kalam. Bermula ini lam itu, bermula haknya ini lam itu bahwa masuk ianya lam kepada awal kalam. Jadi lam ibtida ini sadarul kalam. Dia mesti berada di awal kalam aturannya. Kenapa? Li'anna laha sadral kalami. Karena bahwa sungguh baginya lam itu permulaan kalam. Mestinya dia masuk di awal. Double dengan huruf inna. Fahakkuha antadkhula ala inna. Maka bermula haknya lam ibtida itu bahwa masuk ia kepada inna. Nah, contoh la anna kita baca. La anna Zaidan qaiman aturannya. Sungguh benar-benar si Zaid itu seorang yang berdiri. Ya. Lakin tetapi lam makanatil lamu litakid, manakala adalah lam itu untuk takkid sebagaimana inna untuk takkid, wa inna litakid, dan inna bagi takkid juga, karihul jam'a, membenci oleh mereka orang Arab akan bertemu, al jam'a akan terkumpul baina harfaini, di antara dua huruf bimaknan wahid dengan satu makna. La anna kan, makanya dipisah, lamnya dipisah. Fa akharul lama ilal khabari, maka mentakhirkan oleh mereka akan lam ke khabar, ilal khabari, ke khabar. Nah itu Ustaz. Ini ada yang penting Ustaz, dua ini kan. Ya juzul dukhulu lamil ibtida. Bolehlah oleh masuk lam ibtida kepada khabar inna yang kasrah ini, beliau mentahlik. Ishtaratu fi khabari inna alladhi yajuzu iqtiranul lami bihi salah satu syurutin. Disyaratkan pada khabar inna yang bolehlah oleh menyertai lam dengannya khabar akan tiga syarat. Harus ada tiga syarat baru di khabar inna boleh ada lam ibtida. Zakarul musannifu minha syarutaini fima ya'ti. Menyebut oleh musannif darinya syarat yang tiga, akan dua syarat pada ma yang akan datang ianya mah. Di beliau menyebutkan. Cuma syarat ketiga enggak disebut di sini. Ini beliau menyimpulkannya. Al awalu ayakuna muakharan anil ismi. Yang pertama bahwa ada ianya khabar itu terakhir dari isim. Artinya khabar itu memang sesuai tertib terdahulu. Nah, huruf isim baru khabar baru boleh khabarnya masuk lam. Fa in taqaddama 'alal ismi lam yujiz atau lam yajuz dukhulul lam alaih. Maka jika mendahului ianya khabar di atas isim, niscaya tidak bolehlah oleh masuk lam kepadanya khabar. Nah, qaulika, demikian itu seperti ucapanmu, inna fid dari zaidan. Sesungguhnya dalam rumah itu si Zaid. Fit dari khabar inna muqaddam, Zaidan isimnya. Enggak boleh di fi kita tambah lam. Inna la fi Zaidin. Inna la fit dari Zaidan, enggak boleh. Karena ketemu juga kan habis inna langsung lam, sama aja. Wala farqa fi halati ta'khurihi anil ismi baina ayat taqaddama ma'mulu alaihi wa ayat akhara anhu. Dan tidak ada beda pada ketika tertakhirnya khabar dari isim, tidak ada beda antara terdahululah oleh ma'mulnya khabar di atasnya khabar atau tertakhirnya ma'mul darinya khabar. Artinya gini, yang penting khabarnya tertakhir.
Kalau khabar inna tertakhir, boleh di khabarnya masuk lam. Ma'mul dia bagaimana? Makna ma'mul kalimat yang berkaitan dengan khabar itu. Boleh terdahulu, boleh tidak, nggak apa-apa. Yang penting khabarnya tertakhir, boleh masuk lam. Nah. Wa za'ama Ibnun Nadhim anna ma'mul al-khabari law taqaddama alaihi imtana'a dukhulul lami 'ala al-khabari bahwa mardudun binahwi qoulihi ta'ala, dan menyatakan, mendakwa ya, mengklaim oleh anak Nadhim, oleh anak Musanif, anak Ibnu Malik, beliau punya anak juga ahli nahwu kan, menyatakan oleh Ibnu Nadhim bahwa sungguh ma'mul khabar, jikalau terdahulu ianya ma'mul di atasnya khabar, ada duluan ma'mul daripada khabar, niscaya terhalanglah oleh masuk lam kepada khabar. Wahwa dan dianya pernyataan Ibnu Nadim itu mardud. Itu bisa dibantah dengan firman Allah Subhanahu wa taala yang fasih. Contohnya inna rabbahum bihim yauma idzil la khabir. Sesungguhnya Tuhan mereka dengan mereka pada hari itu sungguh Maha tahu. Inna rabba, inna huruf taukid, rabba isimnya. Bihim ini, bihim ini muta'alaq kepada la khabir. Nah, la khabir ini khobarnya inna tertakhir. Karena khobarnya tertakhir, boleh masuk. Gimana cara memutnya? Dimut yang ini. Nah, jadi inna huruf taukid, robba isimnya. Bihim ini makmul khabar. Makna makmul khabar, bihim muta'alaq kepada la khabirun. Khabirun. Khabirun ini khabar inna. Karena dia tertakhir, dia boleh masuk lam. Walaupun makmul khabir ini mendahului khabir. Aturannya mestinya inna rabbahum la khabirun bihim yauma idzin. Aturannya kan. Nah, tapi bihim didahulukan tetap tidak menghalangi kebolehan masuk lam pada khabar inna. Nah, itu. Kelihatan Ustaz kitabnya masih? Kelihatan boleh. Kelihatan ya? Itu syarat yang kedua. Faqat faqad dakhalatil lamu 'alal khabari fi afsahil kalam. Maka sungguh masuklah oleh lam kepada khabar pada yang paling fasihnya kalam. Makna pada yang paling fasihnya kalam itu pada firman Allah di atas. Inna rabbahum bihim yauma idzil khabir. Faqad dakhalan maka sungguh masuklah oleh lam di atas khabar pada yang paling fasihnya kalam. Ma'a takadumi ma'mulaihi, bersama terdahulu dua ma'mulnya khabar, yaitu bihim dan yauma idzin. Wahuma bihim wa yauma idzin. Itu. Gantian Ustaz baca siapa lagi? Ta'liq ini Asani. Ini langsung kita baca ta'liq ya, kalau kita tinggalin kelewat nanti. Siapa mau baca Asani silakan. Lombok ya, lombok. Silakan. Kabur, Tuan. Nah, itu. Bismillahirrahmanirrahim. As-sani ayakun al-khabaru musbatan ghairu manfiyyin. Supaya ada yang kedua adalah supaya ada khabarnya itu maknanya tetap, bukan manfi. Fa in kana manfiyan imtana'a dukhulul lami alaihi. Maka jika ada ya manfi, maka dicegahlah oleh masuknya lam atasnya. Asal itu yang ketiga, ayatunal khabaru gairu. Panahnya tunggu. Mana panahnya? Oke. Nah, hilang. Nah, asal itu yang ketiga, ayatunal khabaru gairu jumlatin fi'liyatin fi'luha madin mutasarrifin gairi muqtaranin biqad.
Yang ketiga, supaya ada khobarnya itu tidak berbentuk jumlah fi'liyah. Bermula fi'ilnya itu adalah fi'il madi. Mutasarrifun gairu yang bertasarrif lagi gairu muqtaranin biqad. Tidak beserta ia dengan qad. Wadhalika bi ayakuna wahida min khamsati asya'a. Dan kenyataan itu dengan bahwasanya ada ia adalah salah satu daripada 5 sesuatu. Awalaha awaliha ya, pertama awaluha bermula yang pertama, al-mufradu adalah mufrad. Contohnya inna zaidan la qaimun. Sesungguhnya Zaid sungguh orang yang berdiri ya. Wasaniyuha bermula yang kedua, al-jumlatul ismiyatu adalah jumlah ismiyah. Nahu inna akhaka la wajhuhu hasanun. Sesungguhnya saudaramu itu sungguh wajahnya ganteng. Wasarisu al-jumlatul fi'liyatu allati fi'luha mudhari'un. Yang ketiga adalah jumlah fi'liyah yang bermula fi'ilnya itu adalah fi'il mudhari'. Nahu inna zaidan la yaqumu. Sungguh Said sungguh berdiri ya. Warabiu al-jumlatul fi'liyatu allati fi'luha madin jamidun. Yang keempat adalah jumlah fi'liyah yang fi'ilnya itu adalah fi'il madi lagi jamid. Nahu inna zaidan la'asa ayyazurona. Sungguh Zaid, sungguh apa itu? Moga-moga menziarahi ia akan kami. Wal khamisu yang kelima jumlatul fi'ilatu allati fi'luha madin mutasarrifun muqtaranun biqad. Yang kelima adalah jumlah fi'liyah yang bermula fi'ilnya adalah fi'il madi lagi bertasarruf lagi beserta ia dengan qad. Nahu inna zaidan laqad qama. Sungguh Zaid sungguh telah berdiri ya. Tsumma idza kana al-khabaru jumlatan ismiyatan jaza dukhulul lami ala awalil juz'aiha. Kemudian apabila ada khabar itu adalah berbentuk jumlah ismiyah, maka boleh oleh masuk lam atas awal dari 2 juz itu. Mana dia itu? Nahu inna zaidan lawajhuhu hasanun. Keliling-keliling. Panahnya itu. Ini. Wa ala tsani dan atas yang kedua minhuma daripada keduanya. Contoh inna zaidan wajhuhu hasanun. Wa dukhuluha ala al-awwal juz'aini aula. Dan bermula masuknya lam itu atas jumlah yang atas awal 2 juz itu adalah lebih utama. Bal dzakara sahibul basiti anna dukhulaha ala sanihima sadun. Bahkan telah menyebut oleh pengarang kitab Al-Basit bahwasanya maksudnya lam atas yang kedua daripada keduanya itu adalah jarang. Bismillahirrahmanirrahim. Asani ayakun al-khabaru musbitan ghaira manfi. Syarat yang kedua, boleh di khobar inna masuk lam, bahwa adalah khobar itu sebut, tidak dinafikan. Fa in kana manfiyan, maka jika ada ianya khobar itu dinafikan, imtana'ad dukhulul lami alaih. Niscaya terhalanglah oleh masuk lam kepadanya khobar. Nah, itu dia. Asal itu yang ketiga ayakun al-khabaru ghaira jumlatin fi'liyah fi'luha madin mutasarrifun ghaira muqtarinin biqad. Yang ketiga bahwa adalah khabar itu bukan jumlah fi'liyah. Bukan jumlah fi'liyah fi'luha yang bermula fi'ilnya jumlah itu madhi yang bertasrif yang bukan menyertai dengan kad. Baru boleh masuk lam di khabar inna. Khabarnya bukan jumlah fi'liyah yang fi'il madhi tanpa kad. Fi'il madhi bertasrif tanpa kad. Kalau fi'il madhi enggak bertasrif seperti asa, boleh berarti kan?
Atau fi'il madhi bertasrif ada kad, boleh juga. Atau fi'il mudhari' khobarnya masuk lam, boleh juga. Yang nggak boleh fi'il madhi yang bertasrif nggak ada kad. Berarti wazalika bi ayyakuna wahidan min khamsati asya. Bermula demikian, khobar inna jumlah tapi bukan fi'il madhi yang bertasrif tanpa ka. Bermula demikian itu dengan bahwa ada ianya khobar itu satu dari 5 perkara. Awalhu al-mufradu, awalnya 5 itu mufrad. Khobar mufrad masuk lam. Oke, nah inna zaidan laqaimun, boleh. Wasaniha bermula yang keduanya 5 itu al jumlatul ismiyah tuh, jumlah ismiyah jadi khobar inna, boleh juga. Inna akhaka lawajuhu hasan. Sesungguhnya saudaramu itu sungguh bermula wajahnya itu bagus, ganteng. Jadi la wajhu wajhu mubtada, hasanun khobar jumlah ismiyah. Jadi khobar inna masuk lam. Wasalisu al jumlatul fi'liyatul lati fi'luha mudhari'un. Yang ketiga itu jumlah yang fi'liyah, yang fi'ilnya jumlah itu mudhari'. Boleh. Inna zaidan la yaqumu. La yaqumu. Lam ini enggak beramal kan? La yaqumu aja. Sesungguhnya si Zaid itu benar-benar berdiri, iya. Yang keempat jumlatul fi'liyatul lati fi'luha madhin jamidun. Bermula jumlah yang keempat itu jumlah fi'liyah, yang bermula fi'ilnya jumlah itu madhi yang jamid. Ya, madhi jamid boleh. Contoh inna zaidan la'asa ayyazurana. Sesungguhnya si Zaid itu mudah-mudahan lah bahwa menjenguk ianya si Zaid akan kita. La'asa. Wal khamisu al jumlatul fi'liyatul lati fi'luha madin mutasarrifun muqtarinun biqad. Nah, bermula yang kelima itu jumlah yang fi'liyah yang bermula fi'ilnya jumlah itu madhi yang bertasrif ianya madhi lagi yang menyertai dengan qad. Nahu inna zaidan laqad qama. Nah, qama fi'il bertasrif, ya kan? Kemudian ada qad, boleh. Inna zaidan laqad qama. Nah, summa kemudian idza kana al khabaru jumlatan ismiyatan. Apabila adalah khabar dari inna itu jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah berarti ada dua, ada mubtada, ada khabar. Jaza dukhulul lami ala awali juz'aiha. Niscaya bolehlah oleh masuk lam kepada awal dari dua bagian keduanya dua jumlah. Boleh kita masukkan ke mubtada dari jumlah ismiyah, boleh kita masukkan ke khabarnya. Contoh, inna zaidan lawajuhu hasanon. Boleh. Dimasuknya ke mubtada atau inna zaidan wajuhu la hasanon juga boleh kan? Contoh inna zaidan lawajuhu hasanon. Wa ala sani min huma, dan boleh juga masuk lam di atas yang kedua dari keduanya. Contoh, inna zaidan wajuhu la hasanon. Boleh. Cuma yang lebih banyak masuk kepada mubtada. Wa dukhuluha ala awalil juz'aini aula, dan bermula masuknya lam ibtida kepada awal dari dua bagian itu lebih utama. Bal zakara sahibul basiti anna dukhulaha ala sanihi masyadud. Bahkan menyebut oleh pengarang kitab basit bahwa sungguh masuknya lam di atas yang kedua dari keduanya bagian jumlah ismiyah itu syad, masuk ke khabar jarang. Nah, itu. Nah, kemudian tadi di atas kan, di atas asalnya lam ibtida itu masuk di awal ya kan. Nah, inna, la inna mestinya atau la anna. Misalkan kita baca anna. Tapi sekarang lamnya ditakhirkan, inna didahulukan. Timbul pertanyaan, kenapa enggak inna yang ditakhirkan, lam aja didahulukan kan? Ladai dan qaimun anna misalkan. Kan kalau kita mau boleh aja kan? Ternyata ada alasannya di sini tiga. Fa'akharul lama ilal khabari. Maka mentakhirkan oleh mereka akan lam kepada khabar. Kenapa? Ini alasannya. Qaddamu inna liqauniha amilatun. Mendahulukan oleh mereka akan inna karena inna itu beramal. Sedangkan lam tidak beramal, sama-sama taukid. Wal amilu min haqqihi taqdimu, bermula amil itu sebagian dari haknya amil itu ya didahulukan. Wa akharul lama li'annaha ghairu amilatin. Mentakhirkan oleh mereka akan lam karena lam itu tidak beramal. Ini jelas kan? Nah, ini udah dibaca dari Pak Ustaz Irwan, kita artikan.
Wala tadkhulu hadhihi lamu ala khabari baqi akhawati inna. Dan tidak masuklah oleh ini lam taukid kepada khabar dari ketinggalan teman-temannya inna. Jadi cuma di khabar inna ada lam taukid, di khabar yang lain nggak ada. Fala taqulu, maka tidak engkau mengatakan la'alla zaidan laqaimun. Contoh nggak boleh. Contoh nggak boleh la'alla zaidan laqaimun. Wa ajadzal kufiyuna dukhulaha fi khabari lakinna. Dan membolehkan oleh kufiyun akan masuknya lam ibtida pada khabar lakinna. Wa ansyadu, dan mereka membacakan nasyid sebagai dalil adanya masuk lam kepada khabar lakinna. Nah, inilah dia. Ini banyak yang protes nasyid ini. Yalumunani fi hubbi Laila awadil. Mencela akan aku. Yalumu. Wow, ini lugat akalinu baragis ya. Yalumu fa'ilnya awazili. Cuma di fi'il pakai tanda jamak. Yalumunani. Mencela akan aku. Fi hubbi Laila. Dalam mencintai Laila. Oleh siapa mencela? Oleh awazili. Awazili atau orang-orang tertentu mereka mencela aku karena mencintai Laila. Walakinnani min hubbiha la'amid. Tetapinya aku dari mencintainya si Laila itu la'amid. Sungguh tedah apa namanya? Sudah menjadi beku, udah cinta mati lah bahasa kita ya. Ini yang jadi dalilnya di sini. Lakinnani isimnya ya mutakalim. La'amidun ini khobarnya. Ada lam taukid. Jadi amin itu ingkasara kalbuh minal mawaddah. Remuk hatinya karena cinta ya. Tapi kan cinta mati ya, atau cinta udah. Tetapinya aku dari cintanya si Laila itulah amin. Sungguh telah menjadi nggak tahu gimana cara mengartikan. Udah cinta banget lah. Kita titik dulu, kita lihat dulu 1 menit, apa setengah menit ya, apa yang perlu kita bahas. Ini ta'liq penting juga nih. Satu, tidak masuklah oleh ini lam kepada khabar ketinggalan teman-temannya inna. Kenapa? Qala al-Ashmuni fi syarhih, berkata oleh Ashmuni dalam syarahnya Ashmuni, iqtada qalamhu annaha la tashabu khabara ghairi inna al-maqsurati. Bermula kehendak atau menghendaki oleh kalamnya musannif bahwa sungguhnya lam taukid itu tidak menyertai ya akan khabar selain inna maksurah. Ini kata beliau, kalau kita lihat bait alfiyah, berarti selain khabar inna nggak masuk lam ibtida. Benar nggak seperti itu? Bahwa kadzalik, dan dianya iktidha, dianya yang dipahami dari kalam musannif itu memang seperti itu. Wa ma warada min dzalika yuhkamu fihi bi ziyadatiha, dan belum lama yang datang ianya mah dari demikian itu dihukumkan padanya mah dengan ziyadahnya lam ibtida, dan menyebutkan ia akan beberapa syair, dan menyebutkan ianya Syekh Syumni akan beberapa syair. Maknanya begini, selain khabar inna nggak ada lam ibtida. Bagaimana kalau kita menemukan syair-syair Arab yang kelihatannya di khabar lakinna dan khabar-khabar yang lain ada lam ibtida? Oh, wa ma warada min dzalik, dan mama yang datang ianya dari demikian dihukumkan padanya mah dengan ziyadahnya lam. Berarti itu bukan lam taukid, bukan lam ibtida, tapi lam ziyadah. Nah, apa makna ziyadah? Wa makna qawlihi bi ziyadatiha, bermakna ucapannya Syekh Ashmuni dengan ziyadahnya lam itu artinya la takunu lamal ibtida. Tidak ada ianya lam itu lam ibtida. Bal laman zaidatan, tetapi lam yang zaidah. Kama saya dzukuru syarihuna ba'da qalil. Sebagaimana yang akan menyebut oleh syarih kita di sini sebentar lagi. Ini kalau kita mau baca ta'liq banyak Ustaz, tambahan-tambahan ilmu dari Syekh Muhyiddin. Ya, qala Sabban berkata, innama lam tadkhulil lamu ala khabari ghairiha, hanya saja tidak masuklah oleh lam kepada khabar selainnya inna. Kenapa? Li annaha tadkhulu alal jumlah. Karena inna itu masuk ya kepada jumlah. Karena inna itu masuk ia kepada jumlah, wala tughayyiru ma'naha, dan tidak merubah ia akan maknanya jumlah.
wala hukmaha, dan tidak pula hukumnya jumlah. Zaidun qaimun. Kemudian masuk inna Zaidun qaimun. Nggak berubah maknanya. Isbat, isbat. Cuma lebih di segi penguatan saja. Bi khilafi akhawatiha, dengan sebalik teman-temannya inna. Ada perubahan makna. Falaita tuhdisu fil khabarit tamanni. Maka berumlah laita itu membuat ia pada khabar akan tamanni kan. Nah, tadinya Zaidun qaimun, la'alla Zaidan qaimun, jadi berubah maknanya. Jadi kita berangan-angan agar si Zaid berdiri misalkan. Nah, maka berumlah laita itu membuat ia pada khobar akan tamanni, dan berumlah la'alla itu membuat ia pada khobar akan taraji, ka'anna akan tasbih. Ya. Bermula makna kalamnya itu bahwa sungguh ini masuk lam, misalkan masuk lam pada bukan inna, itu bertentangan ia bersama persoalan lam ibtida. Lam ibtida yang menguatkan ia akan nisbah khobar bagi isim. Faftan. Jadi merusak makna, makanya lam ibtida nggak masuk kepada selain khobar inna. Pertanyaan, kenapa juga ada syair ini? Ini syair ada ini, walakin nani ini ada ini. La amit. Nah, nanti inilah para ulama ini membantah ini semua. Nanti mereka menyatakan walakin nani asalnya walakin innani. Walakin innani. Jadi la amit tetap jadi khobar inna, bukan khobar lakin. Cuma hamzahnya dibuang karena ketemu banyak nun. Walakin innani, hamzahnya dibuang, ketemu 4 nun, ya kan? Nun lakin, nun inna, nun wikayah. Jadi dibuanglah hamzah. Jadilah walakin nih. Ada walakin nih. Nah, titik dulu Ustaz. Gimana Ustaz? Ini memang panjangnya banyak banyak banget Ustaz. Ini baca sendiri Ustaz, tali. Baca sendiri. Oke Ustaz, gantian. Siapa lagi Ustaz? Ustaz Jumali. Baca Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Fakharaja. Ustaz. Ini Ustaz. Ya. Fakharaja ala annal lamah zaidatun. Kama syaddah ziyadatuha. Nah, nampak Ustaz kecilan. Ini udah di tengah-tengah Ustaz, udah di tengah-tengah layar. Kenapa bisa nggak nampak ya? Ya khabari laisa. Iya gitu. Nahu ini kan pakai HP yang kecil itu. Harus cari HP lebar Ustaz biar terang, Masya Allah. Ada Ustaz, cuman ini hilang ya. Harus pakai TV Gimana Ustaz. tadi? Saya pakai TV Ustaz, jadi terang banget. Oke. Kelihatan belum? Wa khurrija Ustaz. Ya, khurija. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khurrija ala annal lama zaidatun. Kama syadda ziyadatuha fil khabari amsa. Nahu qaluhu marru ajala faqalu kaifa sayyidukum. Faqala man sa'alu amsa lama juhuda. Lama juhuda.
bacaan atau ininya. Ai amsa majuhudan. Wakama zidat. Wakama zidat fi khabarin mubtada syududan. Kaqaulihi umul Hulaisi. umul siapa ini Ustaz? Hulaisi. Ummul Hulaisi. Umul Hulaisi la ajuzun syahroba tardo minal lahmi bi almir raqabah. Oke, titik Ustaz. Ini Ustaz kebagian syair mulu. Masya Allah. Ini ada TV-nya cuman hilang-hilang anu Ustaz. Sinyalnya. Mukanya mana nih? Mana mukanya nih? Nggak tahu. Ini saya juga nggak kelihatan orang di layar ini. Nggak tahu. Salah tekan apa tadi. Pak Jumali, orangnya mana Iya. nih? Iya, alhamdulillah Ustaz. Buka layarnya. Nah, itu. Jadi, contoh di atas tadi kan. Pendapat asli berarti nggak boleh di khobar selain inna. Ada lam. Tapi ini di khobar lakinna nih, kok ada lam, la amidun. Nah, makanya wa khurrija. Ya, wa khurrija. Ditakhrijkan akan dianya contoh di atas. Maksud ditakhrijkan diberikan solusi jalan keluar ya. Wa khurija ala anna lama zaidatun ditakhrijkan akan dianya contoh kepada bahwa sungguh lam itu zaidah. Berarti lam dalam contoh di atas lam itu lam ziyadah, bukan lam taukid. Nah, itu maksudnya. Kama syadza ziyadatu fi khabari amsa. Sebagaimana jaranglah oleh tambahannya lam taukid juga. Nah, pada khabar amsa. Khabar amsa. Nggak ada lam taukid juga. Kalaupun ada itu dianggap zaidah oleh banyak ulama. Misal contoh. Maru ajala. Melewati oleh mereka. Atau maru berpapasanlah mereka. Hal karena mereka itu yang buru-buru. Faqalu maka mereka berkata. Kaifa sayyidukum. Bagaimana itu tuan kamu? Faqala man sa'alu. Maka berkatalah oleh orang-orang yang bertanya oleh mereka. Amsa lama juhudan. Jadi, atau masuk waktu sore ianya Said kamu. Amsa, mustatir isimnya kembali ke Sayyidukum. Jadi ianya Said kamu di waktu sore itu lama juhuda. Itu yang dalam keadaan sangat lelah. Nah, lama juhuda. Nah, itu. Ini syahidnya di khobar amsa ada lam taukid. Ini para ulama menyatakan ini lam daidah ini. Bukan lam taukid. Bukan lam ibtida. Nah, itu. Ini sebenarnya kalau kita baca aja Ustaz. Penting sih, penting-penting nggak penting Ustaz. Kalau kita nggak penting-penting, kalau kita bilang nggak penting juga nggak penting. Ya, kita baca aja Ustaz. Penting ini kayaknya. Ini ulang lagi Ustaz. Jadi tadi, nah ini dua. Walakin nani min hubihal amidun dua. Hazal baitu mimma dzakara nuhatu annahu la yu'rafu lahu qaidun. Bermula ini bait itu sebagian dari ma. Yang menyebutkan oleh ulama nahu bahwa sungguhnya ini bait itu tidak dikenal baginya bait akan orang yang mengatakannya. Ini bait majhul Ustaz, enggak jelas pembacanya siapa. Makanya diragukan untuk dijadikan sebagai dalil. Kalau hadis mah mungkate Ustaz kan? Enggak jelas perawinya. Begitu juga syair. Walam ajid ahadan nih kata Syekh Muhyiddin. Walam ajid ahadan zakara sadrahu qabla syarhil allamah. Dan tidak aku dapati akan seorang pun yang menyebut dia akan permulaannya syair sebelum syarih allamah. Sebelum syarih Ibnu Aqil di sini. Bal waqaftu ala qauli Ibnu Nuhas. Bahkan aku mendapati di atas pendapat Ibnu Nuhas. Apa kata Ibnu Nuhas?
Zahabal kufiyun ila jawadi dukhulil lami fi khabari lakinna. Berpendapatlah oleh kufiyun kepada boleh masuk lam pada khabar lakinna. Wastadallu biqauli. Dan mereka menjadikan dalil dengan ucapannya. Ucapannya syair ini. Walakinnani min hubbiha la'amid. Ini sepotong juga. Tetap nggak ada awal. Yang pertama kali menyebutkan awal syair di sini, syair bagian pertama, yaitu Syekh Ibnu Aqil ini, yalumunani fi hubbi laila awadili kan. Ulama yang lain cuma menyebut walakinnani. Pertanyaannya di mana Syekh Ibnu Aqil mengambil awal syair ini, sedangkan ulama nahu yang lain nggak ada yang menulis di kitabnya. Nah, ini yang dipermasalahkan. Nah, kemudian wal jawab, bermula jawab, ini Syekh Muhyiddin ini mendamaikan. Anna hadza la yu'rafu qailuhu wala awwaluhu. Sesungguhnya ini syair itu tidak dikenalkan akan yang mengucapkannya syair wala awwaluhu, dan tidak dikenal akan awalnya syair. Cuma ada sepotong. Walam yuzkar minhu illa hadza, dan tidak disebut darinya syair kecuali cuma ini saja. Walam yunshidhu ahadun mimman wusiqa fil arabiyah, dan tidak menasyidkan akannya syair oleh seorang pun dari orang-orang yang bisa dipercaya akan dia dalam ilmu bahasa Arab. Nggak ada ulama-ulama besar yang menasyidkan awal syair ini. Bagaimana kita jadikan dia sebagai syahid? Wala udhiya ila masyhurin bidhabti wal itqan, dan tidak dibangsakan udhiya, tidak dinisbahkan akan dia syair kepada yang masyhur, pada seorang ulama yang masyhur dengan dhabit, itqan ya kan. Intaha kalamhu, selesailah kalamnya Syekh Ibnu Nuhas. Pamisluhu, dan bermula semisilnya ucapan Ibnu Nuhas itu bagi Syekh Ambari dalam kitab Insaf. Nah, apa kata Syekh Ambari dalam kitab Insaf? Qala Ibnu Hisham fi Mughnil Labib. Berkatalah oleh Ibnu Hisham dalam kitab Mughnil Labib. Wala yu'rafu lahu qailun, tidak dikenal baginya syair akan orang yang mengatakannya. Wala tatimmatun, tidak dikenal baginya syair akan penyempurnanya. Wala nadhirun, dan tidak pula dikenal akan bandingannya. Enggak ada syair lain yang menyatakan dia khobar lakinna ada lam ibtida. Wala nadri, kita nggak tahu riwayatu sadri ala hadzal wajhi mimma naqalahu syarihul allamah am wada'ahu min indi nafsi. Kita tidak tahu apakah bermula riwayat awal tadi, riwayatu sadri, riwayat dada, riwayat awal potongan syair bagian pertama. Wala nadri, kita tidak tahu apakah bermula riwayat permulaan di atas ini jalan tadi. Itu dari ma yang menakal akannya oleh syarih allamah, Syekh Ibnu Aqil menukil dari orang lain, wada'ahu, atau membuat ianya Syekh Ibnu Aqil akan ini min indi nafsi, dari sisi beliau. Atau beliau buat sendiri. Au mimma adhafahu ba'dur ruwah qadiman. Atau bisa saja sebahagian dari ma yang menambah akannya oleh sebahagian periwayat pada zaman dahulu li takmilil bait, untuk menyempurnakan bait. Jangan sampai bait syair separuh saja. Ghaira mutadabbirin lima yajurhu hadal fi'lu min adami siqah. Ketiadaan hal keadaan orang yang menambahkan tadi sebahagian perawi, ghaira mutadabbir, tanpa memikirkan bagima yang menarik akannya oleh ini perbuatan dari ketiadaan kepercayaan. Dia tidak memikirkan, mungkin asal menambah saja yang menyebabkan justru orang jadi ragu. Wa idza kana syarihu huwa alladhi rawahu famin ayil masadir. Dan jika adalah syarih itu, dianya syarih itu orang yang meriwayatkan ia akan itu syair, famin ayil masadir, maka dari sumber mana beliau dapat? Kok dalam kitab-kitab nahu besar lain nggak ada? Ma'atatafuril ulama'i min qablihi wa min ba'dihi ala ma dzakarna min annahu la yu'rafu awwalu. Bersama banyaknya para ulama dari sebelumnya syarih dan sesudahnya syarih kepada ma yang telah kami sebutkan, daripada bahwa sungguhnya syair itu tidak dikenalkan akan awalnya syair. Nah, itu satu. Artinya yang rajih ya berarti seperti kata Ibnu Malik, di khobar selain inna nggak boleh ada lam ibtida. Kalaupun ada berarti lam tiada. Ya. Jadi mazhab Kufiyun tetap membolehkan, Ustaz. Ulama Basariyun itu menolak itu. Tapi mereka punya jawaban terhadap bait tadi. Ini 4 jawabannya yang kita nggak baca. Nah itu, Ustaz.
Ya, Ustaz, biarin Ustaz. Panjang sebenarnya Ustaz. Ini baca sendiri Ustaz untuk menambah wawasan kita. Kita lanjutkan Ustaz. Nah, artinya tadi amsa majhudan. Jadi ianya Sa'id itu majhud. Itu yang dilelahkan. Kama zidat fi khabaril mubtada syuzudzan sebagaimana ditambahkan akan dia nyala pada khabar mubtada nisbah jalan. Kaqaulihi seperti ucapan seorang penyair, Ummul Hulaisi la ajuzun. Bermula ibunya si Hulais, bermula ibunya si Hulais atau bukan orang ini, ibunya Hulais. Hulais ini pakaian. Ibunya Hulais itu la ajuz sungguh tua. Syahrabatun lagi yang renta. Syahrabatun ini renta banget. Umurnya udah panjang banget. Ajuz tua. Ummul Hulaisi la ajuzun. Bermula Ummu Hulais itu sungguh seorang yang udah tua lagi renta banget. Tarodho minal lahmi. Yang rela ianya ajuz ini daripada daging bi'admir raqabah dengan tulang tengkorak. Yang jadi contoh di sini la ajuzun. Khabar mubtada dalam ibtida'nya. Jarang. Ya. Dikit lagi Ustaz. Wa ajadzal mubarridu dukhulaha fi khabari annal maftuhati. Dan membolehkan oleh mubarrid akan masuknya lam ibtida pada khabar anna maftuhah. Ya, wa kan quri'a syadzan dan sungguh dibacakan nisbah syad akan illa annahum la ya'kuluna ta'am. Illa annahum asalnya illa innahum. Ya kan? Nah, tapi ada yang baca anna berarti di khabarnya ada lam ibtida. Nah, membolehkan oleh mubarid akan masuknya lam ibtida pada khabar anna yang maftuhah. Nah, sungguh dibacakan nisbah syad akan illa annahum la ya'kuluna ta'am. Al-Furqan dengan fathah anna. Wa yutakharraju aydan ala ziyadatil lam dan dikeluarkan akan dianya qiraah pula kepada ziyadah lam. Jadi para ulama lain menyatakan ya ini berarti lam zaidah bukan lam taukid. Itu Ustaz. Ya. Allah alam Ustaz. Sampai di sini Ustaz. Udah jam berapa Ustaz? Jam 6 lebih setengah 7. Wallahu a'lam bisawab wa ilaihil marji wal ma'ab. Gimana Ustaz? Ya Ustaz Puan. Silakan Ustaz Puan. Ya, ada kesibukan mengajar, langsung berangkat. Belum di stop rekodnya belum. Oh, belum ya? Masya Allah.